Dicen que hay lugares que guardan la voz de quienes amaron demasiado. Y que, cuando el viento pasa sobre ellos, puede traer de vuelta un suspiro, una risa, o un nombre que ya nadie pronuncia. El mío es uno de esos nombres. Mi historia empieza en un puente viejo, olvidado entre montañas. Un arco de madera húmeda, cubierto de musgo, que crujía como si aún recordara cada paso que lo atravesó. No tenía nombre, pero los del pueblo lo llamaban el Puente de los Amantes, porque muchos iban allí a prometerse cosas que nunca cumplieron. Yo no era distinta. Tenía 19 años cuando conocí a Julián. Él venía de otro lugar, un joven callado, con los ojos siempre fijos en algo que parecía ver más allá de todos. Nos conocimos en la feria, entre luces y risas ajenas. Y desde esa noche, el mundo se redujo a sus manos, su voz y ese puente donde todo comenzó. Íbamos cada tarde. Nos sentábamos en la baranda, viendo el agua correr debajo. Era un arroyo oscuro, con un rumor que sonaba a lamento cuando caía la noche. Julián decía que el río tenía voz y que si escuchabas con atención, podías oír lo que te esperaba después de la muerte. Yo reía, pero en el fondo sentía algo extraño. Porque a veces, cuando el viento soplaba desde abajo, juraba escuchar una voz femenina llamándolo por su nombre. Él decía que era el eco, que el puente jugaba con los sonidos. Pero yo notaba como su mirada se volvía distante cada vez que esa voz aparecía. Una tarde, llevé una cinta roja. La até a la baranda, justo en el centro del puente. Para que el viento recuerde que estuvimos aquí, le dije. Él sonrió, me abrazó y prometió que jamás dejaría que esa cinta se desatara. Pero esa misma noche, una tormenta cayó sobre el valle. Y al día siguiente, la cinta había desaparecido. Desde entonces, algo cambió. El agua del arroyo empezó a oler diferente, a hierro, a tierra vieja. Y Julián comenzó a hablar menos, a dormir menos, a caminar solo hasta el puente cuando creía que yo no lo veía. Una vez lo seguí. Lo vi de pie en medio del puente, hablándole al vacío. Y lo más terrible fue que alguien le contestó. Era la misma voz, suave, casi humana, pero llena de algo que no sabría describir. No parecía venir del agua ni del aire, sino del mismo puente. Me escondí, temblando. Y escuché cuando la voz dijo: «Volviste, Julián. Esta vez, no te irás solo». Él no respondió. Solo bajó la cabeza, y el puente crujió como si una corriente invisible lo recorriera. Luego, el silencio. Y el agua, que siguió fluyendo como si nada hubiera ocurrido. Aquella noche, Julián me confesó que había oído esa voz desde niño. Que lo llamaba cuando soñaba. Y que siempre la oía cerca del agua. Me juró que no la quería escuchar más, pero que ya no podía evitarlo. Dice que la esperé demasiado, murmuró. Que ahora debo cumplir lo prometido. No entendí qué quiso decir. Solo supe que algo oscuro se había instalado entre nosotros. Un eco, una presencia que no era mía. Y desde entonces, el puente ya no sonaba igual. Después de aquella noche, Julián cambió por completo. Ya no era el muchacho de manos tibias y sonrisa tranquila. Se volvió silencioso, distante, como si algo lo estuviera llamando desde un lugar al que solo él podía escuchar.
Intenté distraerlo. Lo llevaba a caminar por el bosque, a ver el atardecer en las colinas. Pero su mirada siempre terminaba volviendo hacia el mismo punto. El puente. Una madrugada lo escuché levantarse. Sus pasos eran lentos, arrastrados, casi hipnóticos. Lo seguí desde la distancia, descalza, con el corazón latiendo tan fuerte que temía que él lo oyera. La luna se reflejaba sobre el arroyo, y en la madera del puente se dibujaba su sombra alargada. Cuando llegué, él ya estaba allí. De pie, en medio del puente, mirando hacia el agua negra. El viento soplaba tan fuerte que los árboles se inclinaban como si también escucharan. Y entonces, la oí. Esa voz. Esa maldita voz. Era una voz de mujer, dulce y rota a la vez, como si viniera desde el fondo del agua. Sus palabras no eran claras, pero su tono era familiar. Tenía algo mío. Algo que me heló la sangre. No temas, decía. Ya falta poco. El agua se movía de forma antinatural, girando en espirales bajo sus pies. Y Julián, sin dudarlo, se arrodilló y comenzó a hablarle. Yo no podía moverme. Solo escuchaba su voz temblorosa respondiendo a algo que no podía ver. Te prometí volver, susurró. Pero no puedo dejarla. Entonces, tráela contigo, contestó la voz. Así estaremos los tres. En ese instante, una mano emergió del agua. Pálida, fina, con los dedos más largos de lo que un cuerpo humano podría tener. El agua no salpicó. No goteó. Solo se estiró hacia él, como si el arroyo la estuviera ofreciendo. Quise gritar. Pero una presión invisible me tomó el pecho. No podía hacer ruido. No podía correr. Solo ver cómo esa cosa acariciaba la mejilla de Julián con ternura, como si alguna vez lo hubiera amado. De pronto, el aire se volvió espeso. El viento dejó de soplar. Y algo, una figura, un asó. Su piel tenía el tono del barro, sus ojos eran dos huecos oscuros donde debía haber luz. Pero lo peor era su voz. Sonaba idéntica a la mía. Cada palabra que decía, era como escucharme a mí misma hablar en sueños. Te esperé, dijo ella, con una sonrisa partida. Y ahora, él también te esperará. La madera del puente comenzó a crujir. Las tablas se hundían poco a poco, como si el agua quisiera tragárselo todo. Julián cayó de rodillas, llorando. Yo corrí hacia él, lo tomé del brazo y tiré con todas mis fuerzas. Pero sentí algo frío envolver mi muñeca. Una segunda mano. No era solo una voz. No era solo una sombra. Esa cosa quería arrastrarnos a los dos. Logré soltarme, empujarlo hacia atrás y correr. Él me siguió, tambaleando. El puente se quebró justo cuando cruzamos al otro lado. Y mientras corríamos, el viento trajo una última palabra desde el agua. Volverán. A la mañana siguiente, el puente seguía ahí. Entero. Como si nada hubiera pasado. Pero desde ese día, Julián dejó de hablarme. No respondía a mi voz, no me miraba. A veces se quedaba mirando el horizonte, murmurando algo. Y aunque no siempre entendía lo que decía, una frase se repetía una y otra vez.
Ella tiene tu voz. Al principio fueron solo sueños. Pero pronto entendí que el puente no se había quedado atrás. Nos había seguido. Soñaba con el sonido del agua golpeando las piedras. Con pasos que se acercaban por el pasillo en plena madrugada. Con el crujir de la madera húmeda, como si alguien caminara dentro de mi casa. Una noche desperté empapada. Con olor a río en la piel. Mi cama estaba seca, pero mis pies, no. Tenía lodo entre los dedos. Y en la oscuridad del cuarto, oí algo que me heló el alma. Mi propia voz, llamándome por mi nombre. Al principio creí que era Julián, delirando como solía hacerlo desde aquella noche. Pero cuando me acerqué a su habitación, lo vi de espaldas, de pie, frente al espejo. El reflejo no lo imitaba. El reflejo sonreía, mientras él lloraba. No mires tanto al agua, me dijo una voz que no provenía de su boca. El agua termina mirándote a ti. No sé cómo tuve valor para tocarlo. Pero cuando lo hice, su piel estaba fría como una piedra sumergida. Y en el espejo, por un instante, vi mi rostro mezclado con el de aquella mujer del puente. La que tenía mi voz. Los días siguientes fueron una lenta caída hacia la locura. Julián dejó de comer, de dormir, de hablar. Pasaba horas mirando el suelo, moviendo los labios sin emitir sonido. Cuando al fin logré entender lo que murmuraba, sentí que algo se rompía dentro de mí. El agua la repite, el agua la repite. A veces salía sin avisar y regresaba con las ropas húmedas. Decía que escuchaba risas. Que alguien lo llamaba desde la distancia. Que no podía soportar el silencio del arroyo. Yo lo seguía, sin decirle nada. Porque temía que si hablaba demasiado alto, la voz que nos perseguía me reconociera. Una tarde lo encontré de nuevo junto al puente. El mismo puente que habíamos visto romperse y desaparecer. Pero ahí estaba, intacto, como si nunca hubiera pasado nada. El agua corría mansa, reflejando un cielo enfermo de nubes. Julián no volteó al oírme. Solo extendió una mano hacia el aire y murmuró. ¿La oyes? Está cantando tu nombre. Y sí, la oí. Una melodía arrastrada, como un lamento convertido en canción. Era mi voz, pero más vieja, más dolida. Cantaba una frase que nunca antes había dicho. Lo que se promete en el agua lo reclama. Sentí que mis ojos se llenaban de lágrimas. Pero no de tristeza, sino de una comprensión horrible. Algo se estaba repitiendo. Algo que había ocurrido antes. Con otros nombres. Otras voces. Otros amantes. Cuando Julián volteó hacia mí, sus ojos ya no eran suyos. Tenían el brillo opaco del reflejo del río. No te resistas, susurró. Ella quiere que estés con nosotros. Ella dice que así el agua descansará. Corrí. No miré atrás. Pero cada paso que daba se sentía más pesado. Como si el suelo se hundiera bajo mis pies. Como si el arroyo no terminara nunca. Llegué a casa, cerré la puerta con llave. Y escuché el viento golpear las ventanas. No era viento. Eran golpes suaves, rítmicos, como si alguien desde fuera tocara el cristal con los nudillos. Fui a mirar. Y lo vi.
Julián estaba afuera, bajo la lluvia, empapado hasta los huesos. Sonreía. Y en su hombro, recostada como una amante, estaba ella, la mujer del puente. Su piel parecía hecha de agua. Su boca no se movía, pero yo podía escucharla perfectamente. Dentro de mi cabeza. Ya no estás sola, me dijo. Ya eres parte de nosotros. Entonces comprendí que la repetición no era solo una condena. Era una invitación. Una cadena invisible que nos unía a todos los que alguna vez la escucharon. Esa noche me encerré en el baño, con las luces apagadas. Y cada vez que el viento pasaba por la rejilla, juraría que podía oírme a mí misma, repitiendo mi propio nombre desde el otro lado de la puerta. No recuerdo exactamente cuándo dejé de dormir. Tal vez fue la noche en que vi a Julián por última vez frente a la ventana. O cuando empecé a escuchar mi voz hablar sin que mis labios se movieran. Los relojes de la casa se detuvieron al mismo tiempo. Las paredes rezumaban humedad. Y en los espejos, el reflejo ya no obedecía. A veces seguía mirándome incluso después de que yo me apartaba. Sonreía, mientras yo lloraba. Entonces comprendí que el agua no estaba afuera. El agua estaba adentro. En las paredes, en mis sueños, en mis venas. Fluyendo despacio, paciente. Esperando el momento exacto para reclamarme. Esa madrugada, el viento soplaba desde el arroyo con un murmullo constante. Como si el aire trajera un secreto desde el fondo de la tierra. El sonido se volvió cada vez más nítido. Hasta que pude distinguirlo. Era la canción. La misma melodía que había escuchado junto al puente. Pero ahora, la estaba tarareando yo. Mis pies comenzaron a moverse solos. Descalzos, mojados, temblorosos. Abrí la puerta sin recordar haber tomado las llaves. Y la noche me envolvió con un frío que dolía en los huesos. El camino hacia el arroyo era más corto de lo que recordaba. El viento olía a tierra abierta y a flores podridas. Y justo antes de llegar, vi una silueta esperándome. Era Julián. Sus ojos brillaban como luciérnagas muertas. Su ropa estaba empapada, pero su piel seca. Me extendió la mano. No dijo nada. No hizo falta. El puente estaba de nuevo allí. Recién reconstruido, con tablas nuevas. Pero cubiertas por una capa de humedad imposible. Al pisar la primera, sentí como la madera respiraba bajo mis pies. No era un sonido del viento. Era un corazón. El puente tenía un corazón. Cada paso que daba hacía que la canción se escuchara más fuerte. Y al final del puente, ella estaba esperándome. Esa mujer de agua, esa sombra con mi voz. Esa presencia que me había robado los sueños. Tenía mi rostro. Exactamente el mío. Pero más pálido, más sereno. Como si estuviera muerta hace años. Ya estás lista, dijo. Siempre fuiste tú. No entendí sus palabras hasta que vi lo que llevaba en la mano. Una cinta roja. La misma que Julián me regaló el día que juramos no separarnos jamás. Ella la sostuvo frente a mí y el viento la levantó, enredándola en nuestros cuerpos como si fuera un lazo invisible.
Cuando el amor promete eternidad, susurró. El río escucha. Y el río cobra. Intenté retroceder. Pero mis pies ya no me pertenecían. El agua subía por mis tobillos, tibia, suave, engañosa. Podía oírla moverse debajo de la madera. Como si cientos de voces susurraran al mismo tiempo. Y entonces Julián habló. Su voz era la de siempre. Pero vacía, sin emoción. No luches, amor. Aquí el dolor se apaga. El aire se llenó de una calma antinatural. El viento se detuvo. El agua se volvió espejo. Y en ese reflejo, vi algo que me rompió el alma. Yo ya estaba dentro del agua, flotando junto a ellos. Mi cuerpo en el puente era solo un eco. Una cáscara que seguía moviéndose por costumbre. Ya ves, dijo la mujer con mi rostro. No hay vida ni muerte. Solo la corriente. Solo la voz. De pronto, el puente se quebró. El ruido fue tan profundo que pareció abrir el cielo. Las tablas se partieron, el agua estalló en espuma. Y todo se volvió silencio. Un silencio tan absoluto que podía escuchar mis propios pensamientos. O lo que quedaba de ellos. No había dolor. No había frío. Solo oscuridad. Y la voz. Repitiendo una frase que nunca termina. El agua une lo que el mundo separa. Cuando abrí los ojos, el amanecer teñía el cielo de un gris enfermo. Estaba tendida a la orilla del arroyo. Sola. Empapada. Y el puente había desaparecido otra vez. Solo quedaba el rumor del agua. Y una cinta roja flotando corriente abajo. Dicen que cuando alguien se ahoga, lo último que escucha no es su propio grito, sino la voz del agua llamándolo por su nombre. Yo no recuerdo haber gritado. Recuerdo el peso, el frío. Y esa calma monstruosa que me envolvió cuando todo se hundió. Pero sobre todo, recuerdo la voz. Suave. Pacífica. Idéntica a la mía. Ya estás aquí. Desperté días después, o eso creí, en mi casa. El sol entraba por la ventana. Pero la luz no calentaba. El reloj del comedor marcaba las 3 de la madrugada. Como si el tiempo se hubiera detenido allí. En el instante exacto en que caía el agua. Salí al pasillo. Todo olía a humedad. Las paredes estaban cubiertas de moho. Y sobre la mesa, una jarra llena de agua turbia me esperaba. Como si alguien la hubiera dejado para mí. Me acerqué al espejo. Y comprendí. No tenía reflejo. Solo el brillo del agua. Ondulando dentro del vidrio como si el espejo respirara. Y dentro de ese reflejo líquido, vi el puente. Vi a Julián, de pie, esperándome. Y detrás de él, cientos de sombras. Todas cantando la misma melodía. La misma que yo había escuchado aquella noche. El agua no olvida. El agua repite. El agua guarda lo que ama. Mis manos temblaban. Toqué el cristal. Y el agua del espejo se agitó. Pude sentir la corriente arrastrándome de nuevo. Como si nunca hubiera salido del río. Corrí hacia la puerta.
pero cuando la abrí, no había calle. Solo un cauce infinito de agua gris, que se extendía hasta perderse en el horizonte. El viento soplaba igual que aquella noche. Y entre el rumor del agua, escuché risas. Risas conocidas. Risas mías. Entonces lo comprendí. Yo era una de las voces. Una más entre las tantas que el río había coleccionado a lo largo de los años. Y cada vez que alguien se acercara al puente, sería mi turno de hablar. Mi turno de llamar. De invitar. De repetir el ciclo. A veces, cuando el viento cambia, puedo ver mi antigua casa desde la orilla. Las ventanas siguen abiertas. Y dentro, una sombra se mueve como si aún viviera allí. Quizás sea mi recuerdo. O quizás solo un eco de lo que fui. Pero si escuchas atentamente, cuando cae la noche y el arroyo calla por un segundo, podrás oírlo. Una voz de mujer susurrando entre las piedras, pidiendo que no la olvides. Mi voz. La misma que prometió amor eterno. La misma que se hundió junto a él. La misma que ahora vive en cada gota que toca ese puente invisible. Y cuando alguien nuevo se atreve a cruzarlo, cuando los pasos crujen sobre la madera vieja, yo despierto y lo llamo. Ven conmigo, porque el río nunca se sacia. Y cada historia de amor que termina con una promesa es una deuda que el agua reclama. Epílogo. Hoy dicen que ese puente ya no existe, que el arroyo fue cubierto por tierra y concreto, y que el barrio se levantó encima, sin recordar lo que duerme bajo sus cimientos. Pero cada tanto, cuando la lluvia cae durante noches seguidas, el agua se abre camino otra vez. Surge entre las grietas del pavimento, con olor a lodo viejo y a algo más. A memoria. Y en esas madrugadas silenciosas, cuando las luces parpadean y el aire se vuelve frío, los vecinos juran escuchar una voz femenina que canta suavemente bajo la tormenta. Una voz que dice: el amor no muere, solo cambia de orilla. Si te gustó, no olvides darle un like y suscribirte para más historias.